otwarty! Oto jest księga praw, oto krucyfiks. Ucaluj księgę i krzyż. Oskarżyciel! Ktoś jest? Królewski lekarz. O co sprawa? O jadotrucie. Na kim? Na kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Kogóż posądzasz? Niech sąd szuka winnych. Zbrodniarz nieznany. Odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty. Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da nam gardło. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedosięgnieni. Takich Bóg ukaże. Do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczero sumienny. Cóż wyrzekły prawa? Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni... Dosyć. Sądź, królowo. Niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci. Na zamkowym progu otrąbić wyrok. A jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Ktoś jest? Dawnego cień Filona, smutki. Wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią. Tłumacz się jaśniej. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku, zabitą nożem. W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi za skarżeniem. Pani, sąd winien sprawę śledzić do ostatka. Gdzież ją znalazłeś? W dumającym lasku, pod cieniem wierzby rozpłakanej spała, snem nieprzespanym. Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Radź się sumienia. A jak sądzą prawa? Za śmierć. Chcą śmierci. Z tych pozabijanych nie będziemy mieli prochu ani śmierci. Wydaj sumienny sąd. Winna jest śmierci. Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Sądzę. Jak sądzę. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Ktoś ty jest? Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa, piękna jak anioł, niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara, biedna wdowa. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy, niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądź, że ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bodaj bym skonała, jeśli jak mamie. Graf ją wziął za żonę. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi
zaparło się głośno. Była noc straszna i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze do lasu. Wiatr mnie poniósł za łachmany. Piorun wypalił oczy. Poróżany, mój królu, złoty mój panie litości. Pani, ty milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, kat ją ukaże. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo. Ja wracam do boru. Będę żyć rosą. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Nie. Nie, nie. Wziąć na tortur łoże! Królowo moja, zlituj się, ja stara. Ja bym mogła być matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz? Więc ja się położę na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści. Wygadasz w boleści. Panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce. Praw się trzymam treści, chociaż mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Co to jest? To krzyczy stara kobieta. I nic nie wydała? Nic. Poczekajmy. Z mego teraz ciała kat zrobił sercu torturę. Rozciąga wory. Już zdjęta z żelaznego drąga. Już? Powiedziała co w bolach? Umarła. Umarła, mówisz. I nic nie wydała? Już noc, panowie! Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia. Czego warta córa, dla której matka taką śmiercią kona? Wy ją osądźcie. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Osądź ją! Osądź! Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu. Posądź ją na śmierci! Radź się sumienia i sądź. Winna śmierci. Król, kobieta, piorunem boskim zastrzelony. Zamiast w koronacyjne bić w pogrzebu dzwony.